Vokal gitar tuh ya. Saya kena-kena. Pang patuh kenyelé. Jén mawinan titiang malaksana asapunika. Duaning sekaa gong sing matanyén nang ampu ingko santu. Kadén topéng sing seduk di jam kudané. Liang paidepan déwék Déwa Ratu Agung nganten buat pidabdab. Semeton driki wénten ring kénran. Yén sampun ngraosang mayadnya sing ada lakar bagirik. Kali jauh. Onyang malinggih di tisé. Topéng aja jemuk ada yang gabah nih. Inilah situasi dan kondisi. Yén di duur ngigel kadéna maji ngayah. Yén betén batisé kebus. Sing ja batis ke sirah kebus. Nyak sing lapis ijo yo panes. Huh? Sing ada lakar bani makirik yén suba ajak raos mayadnya. Jén mawinan kéto. Sangkan yadnya ulah ngemeri suket kanikang jagat. Sangkan sing rada-rada mayadnya dini. Kéto ya di Bali, Bu. Oh, sing tawati. Itu mapan sang anu kena Ibu Pertiwi. Apa sing tawang, Bu? Tuh, Ibu Pertiwi insan budi utama. Angkel da bani-bani kena luh. Kéngkén nak luh pidan. Di mémé ngadut di déwék. Magantung buah akatih, tengah ada di déwék. Magantung buah akatih pidan. Saya magantung buah akatih pidan, Bu. Bu, naik pianak kati jagir-jagiran bajing-bajing kéné. Yén jani kan lén, magantung ban pis kutus juta. Madérés di Klinik Mas, foto buat senam poco-poco, barang pang tilah, nyonyo pang kentel, gitu artinya. Itu aluh ni jani, yén pidan Déwa Ratu, alih dukun mablelos kati ngemas mati. Angkel do pesan, i pianak bani tekén Ira Rama, tulah idup. Mapan sida lantas kati kelih cara jani, panes kita topéng tes dulu deh. Udah, ngomong dah, goy. Oh, kéto yén dak cara jani, pih. Angkel yén mayadnya, yén truna-truna, carané ngalih céwék, kabang uli gending gamel. Nong ning nung nang ning. Nong pang bisa ngenong cara jani api ngelah pis liu, ke supermarket sing bisa ngerayu pocol. Neng, rayu gandeng ya lantas, cicil naga Vario sih. Contoh aja kok, bungalo bang yo lindung nung. Oh, contoh nang lantas, nyak beling sing, apa adané sing jubeng, terus kenang basangé. Sia bulan ning magending lantas, aduh. Dia bilang konser itu. Kéné-kéné modél kendran kalau jalan ini deg-deg nu gitu sih. Cewek boya mulus jalan, boya lidak kéné. Dia keles sok beker boya ini. Kayang nas magejar ngelor ini. Apa itu salah tampilin? Titiang memotivasi, mengapresiasi, pang ngidang maju. Sing sedek kangin kéto candi bedar kadi nyereng kajo kan itu. Ulian getar motor ini. Jak bungkal muga singkol yang tuni Déwa Ratu. Nyedet lah menék apa-apa. Jak celang topéng kan atas. Tumbén mai buat prediksi soal ngiring kan itu. Wéh, misi masih tangguh né bina gejres. Ledang ini genah nih penyangro tuh. Kéné bo dadi nak tua tuh. Kadén aluh dadi nak tua. Kang wah aja kak cara jani ketunan kak sing kéto. Kanti lantas jani nangkil pang sida ada dedauh né uli kéndrang. Kak, ulih nyinangin ada gaé itu gusana matur. Pang keling jeg semang ya kak main tuh. Apa sih apa bungut kan main tuh. Dadi benesa raos apa madan benesa. Bana atin ke soa besik. I masyarakat, masya tidak itu raket pang ngidang rumaket. Né contoh lu. Dini di kéndrang nyak bersatu lantas penting ratu bermasyarakat. Apa nyidang meli banten, né jak melis nyén. Tuh kéweh apa buin kelayu sekar nyén nak kéweh saja téh kénten. Itu masih yang situ. Om Swastiastu. Ya, mata koh jatin kak dong. Makin ngeledut bayu berbadan dok ke bayu. Ini ya tuh bau putih, bau sak tapan barong ketek. Awang putih ya bau tapi. Tuh. Tuh, uban di atas, banjir di bawah. Uban di atas, kenyir di bawah itu artinya. Ada bau segar malu apa alih. Segar alih, dong ide sugih nyenak. Segar alih malu. Yén ba segar, idup kuat tu alih. Gareng jo, mapan déwék itu ba jenduk bayu nyak sing idup jo. Idup pé ngawin makita. Di kéngkén jo idup, di kéto ba makita. Gareng sing idup nyak sing makita. Pang selaé biang jamu nyak sing makita. Ba sing idup jo tu. Tadi nyak kéto nah. Tu wis sing kena ban. Angkel ba tua. Angkén dadi nak tua. Gunan bena tua, tuah manutur. Igis nih, Dik. Pasti tengal topéng. Sing bas tegang, énggal mati jan. Kéngkén suka duka lantas pakanjakan kadiling. Nyak, gini aja, gini, gini, gini. Kadung seken satu anak jegég liwat. Nih, sebedugal sing belut ben mulih. Aja! Siap. Suut. Titiang ngatur gaé, hé. Kajak sepan nang makecuh. Ungkul pulas. Kene makelo kene. Niki untuk apa dulu? Dia makelo kene. Par gitu kita teh. Terserah tampilnya. Jauhnya kita murah kok sih. Menghitung gaé kengken. Dua kebanyakan di diantungan. Angkel yang memimpin ini. Ini madan Bungut Agung. Liu nggak banyak. Banyak sing aja bungut banyak itu sing ngerti. Angkel calon pemimpin 2022 kalah aspal nih. Yang dari caleg. Apa artinya ini? Ini artinya merah. Merah artinya berani. Merah putih artinya bendera. Tawang sing apa? Ya kotak dia hijau. Awak mah jalan mana hijau ada di sini. Kita model ini harus konsen. Yén dot ada pemimpin bang gugu ke masyarakat harus rajin makan jukut mung. Pang memedang bungut pemimpin ini. Udah perlu sangi nasi bungut ini. Gitu yén angkel yang di sayangnya saya ada yang masih gitu. Foto di Pisago aja galak sih itu. Balik dunia nih. Baru. Sing ngangge apa sané, ha? Yé, nunas yang apa sing maan? Kawan ah. Apa yo ini masak kawan guyang? Nah, yang atur sisi prano yang. Menyiram yang maro. Cuma, ah, nyiram mama nih. Boleh das cerai, Puan. Das cerai. Pan sibuk terus kain ngawang aja ngelok dan ngitung ngisi banyak oyong, oyong, tenang, tenang. Betul, ramah sangat. Sampai ini. Cerai, bentar sampai. Niki, niki, oh, niki sampai cerai ya. Lian. Ya, niki ampun lian ya. Wah, wah, iya, lian. Lian aja niki. Lian song. Wah, iya. Lengket ke di bagian klian. Kudang jana ya beli kas niki. Apa ini klian, klian apa? Ampura, ampura. Ampura. Yang bilang ngantem ya ini kok di. Yolah sama Ayu, Ayu ini tenang, tenang, tenang. Tenang. Oh, gitu. Nah, penting tadi klian kewah. Apa buin gumi jani cek, cek kena ban seteres lionan. Klian adat. Bu, es, es, anu sih. Udah, Ibu. Yén klian adat paling sulit. Tiang das pilih yo. Bos sing pesunasné. Yén klian adat ujan tugasné. Ngai penusangan. Ngitung bambang. Dewasa tuh klian adat. Yén klian dinas. Ngitung rejang renteng. Nimang. Ngurusin janda nih cerai ada yang kamar gitu. Tuh klian dinas. Tuh. Kewah. Nah, kalau nyak kewah dan tuh dari klian. Ngurus ibu pendidikan kewah. Yang dadi deh. Udah mau kekuatan gitu, close sana. Santai, santai, santai main. Kan temen gitu. Sing dadi gitu, jauh-jauh. Doa, udah ngeling gitu, nah, nah. Nih. Nih. Ya. Ini bisa udah tuh susilo nih. Tawana mena. Ini madan bungut agung. Oh, aslinya bagus sebenarnya. Ya, panas basah. Aslinya bagus. Oh, angkel yang nah, di griya Gusti, gitu. Nah, jeneng apa Menak tuh kan. Pingkin aja jeneng Menak. Yang misan aja udah bagus, aja Cokorda misan. Engkau lek warih, warih kasatria wapan sih lu, walu ngatin wah. Terus sing ada kali Calonarang gitu, boxing. Kendang di kaca hujan Calonarang. Sakti sakti nah di kendang. Apa nih atas raos sing das cerai itu kayak Nyamu nih korin. Das cerai. Ngubuh kucit kena flu babi. Ngubuh kedis kena flu burung. Ngubuh cewek, burungnya flu gitu. Oh, jak suat ngubuh kucit, jak puan adep kucit. Maro alis irdong dong mai. Kucit bak 60 dadi lanang tuh. Jak jering nas kucit. Adep lantas puan menek kero belah. Ini kero belah bisa menek kucit. Jelema nih, Bu, jelema, jelema. Bisa makejut gitu. Kero belah. Takon sama yang kucit. Jak kayang palung nih timang. Sing kero belah menek tuh. Jak suat ngubuh kucit. Angkel jani Sinti terpaksa dadi tukang topeng. Oh, gitu nya ada jak bawa payas. Nah, jalan jak mau. Oh, jak ada nak sedo. Ada ulang tahun. Oh, sedo nih. Wah, jak sombong ini yang. Dekat ini ada sinakon. Jak selagi yang kolam. Bisa, bisa. Wih, mantap kari zaman baju niki. Di bio kebelian guys nih. Jangan tuh, jangan di bio kebelian. Wah, expired baju. Oh, apaan sih dia? Mudah kan? Ya, menggambar nih. Payu karyané. Mengko. Aplaus, aplaus, ya. Terus ini sekali upacara. Upacara apa nama? Upacara apa? Ngeband? Ngeband. Sunatan, sunatan. Sunatan, ya. Nah, sunat ini sudah no clear, ya. Oke, saya punya tebu majemuk, ya. Tebu tuh namanya. Nah, sekali. Semua seteres, buduh sekali. Ada buduh mancing, buduh nyewek, saya buduh ngalih gaé lah, buduh. Mau kita foto bersama? Dayunia, ya, sini. Tidak apa, saya sudah vaksin dua kali, ya. Sini. Walu nanti tidak ada. Sini Dayunia, sini. Kita foto, tidak apa. Kita jalan-jalan, kita bikin asik supaya Ada cemburu orang, ada cemburu. Tidak, tidak. Saya sudah jarang memitra sekarang, ya. Nanti kita bikin 10 R, kita taruh di Balai Dangin, ya. Bisa pegang ini? Oke, kita share, ya. Nanti Ibu siapa nama? Ibu Dewa, nanti kita bikin channel YouTube saya, Patih Seteres Channel, ya. Like, komen, dan silapan, ya. Kecil planning di bawah ini. Oke. Saya suud saja ini, ya. Semua sudah. Tidak, tidak. Cuma supaya semakin tengal topengnya, ya. Oke. Tidak, tidak. Semasa saya nari tidak hujan. Kalau hujan saya ngetis di sana. Aduh, itu bagus. Surya, panas sekali. Matur suksema. Ada jit mekinyukan di sini. Halo, Dewi Yang. Oke. Supaya tidak panjang atur karena sudah siang sekali, saya seduk sekali sudah. Ini mata gede mau keluar, ya. Oke. Jangan saya ditangkap, oke. Terima kasih. Satu so Asia habis ames-ames sekali di sana. Oke, see you tomorrow. Klungkung Semarapura. Kirang langkung sinampura sineb antuk Om Swastiastu. Om Santi Santi, ya. Semua, Ibu Dewa sareng sami, kita gabung makan bersama, ya. Yén ada nasi. Oke, see you tomorrow. Kita pernah hidup berah manuk, manuk sida karya, ya. Kita boleh ucap.